Lesperans. To santi to lavenir pa kler, to pe gagn traka pou demin, alor sa mesaz la li zis pou twa. Rapel twa, avek Zezi, tou res posib. Li kapav redonn enn nouvo depar. Li kapav met enn nouvo laflam dan to leker. Li kapav ranplas dekourazman par enn lespwar vivan. Zeremi 29, verse 11 dir nou, "Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin que vous donner un avenir et de l'espérance." Anou priye. Papa ki dan lesiel, ranplas mo dekourazman par to lespwar. Ed mwa pou trouv to plan ek to lame azir dan mo lavi. Mo remet demin ek mo lavenir dan to lame. O nom de Zezi ki mo priye twa. Amen.